Labang. Mane to dak khobor long, EM sir phone lo, Ritesh sir phone lo, lasi dak lang kethe pu amat. Lasi non vanglo, jalo vanglo, dak pen itum relief aphan tok ketok lo, population tote gute lap lo, si DR abang pini pali aphan pavori po, sang dali lahai longpo. Aru mama kilum mane hem mukha kehingno latum aphanta mo la hem pini aphan adi, latum aphanta poisa palongji aphan pavori dunpo. Ni ko-an ba pornai sir? DR abang pini longlok po he. Seta la hem kangmung ke assessment kori nangkok, jadi kele partially damage ma fully damage laso ateng si poisa abang longlong. Lasi labang assessment non kelang thir ke assessment kori non dak po he. Thek ke theklong lo seta non ko-an tong kehingno, non putite dak po. Pini rong ko-an sir nanglitum angkahumri? Non ke Rongmongve along ta isi group dolo, dak damlo he. Belek aro damlo, aro dak field officer ta damlo he. DDMA pen. Aro dak netum Dokmoka ta mo damlo, ward number 1 dak ta. Panjuri ta Birbar ta monit toilo, dak ta non mo mondol atum vang assess korilo. Tala pene kheti kachoklem atum aphan ta varsai pi ponji ma la kelang. Bang kheti mane patumi hajong chili ward ma do laso aputhak. Labang athak chingvai nangkok DC office pen atum already ba lato department atum pen pini pi ma pipe labang chingvai nang. Kalang. Nangkok ke putite lang. Choro lo sir. To, aphrangsi nanghen pen pini laso arve kejang aputhak kesung keboi pilo aphan kachini ponji ke, la kethe ding aphan. Aphrangsi nanghen pen public Karbi Anglong TV aphrangsi mate abitung dengan kami choro lo la neli hem nangkehumri, kehumri ko. Lasi neli ahin pen chiningri alam abang ke pini losini lapen katuve ajo jo pangthang ason lo la arve kejang ajo. La neli hem abang ke biri pen la pini hongkit kayan ta inglum laplo. Lapen non hem ta kanglumlo jo, non monit anbak si klanglo, la hem anbak sitame. Lapen sok chibi adim sitame. Pini hala hong klang abonai patame hala along ling duklo, rurailo. Sok sitame non paling athak si batlo. Lapen bi sitame aroi lang la kanglumlo, hala PWD atovar alongsi. Hadak si mane kokom-etlo, angko longhong sitame la PWD atovar alongsi kokom-etlo. Lapen vo sitame nelitum a-um pen asomar amokha abang ke net esi. La a-um along thap-etlo, akethe mokha abang ke la Ting angsong, Tingke arong angsong si etlo non. Ante amat ke. Nangli pen la Nomati MAC Peter Hing sir aphan pilo chiningri po? Neli ahin pen chiningri abang ke neli hem labangso alang kethe abang kailo, laso keboi kesung abang. La Nomati homosti ilitum kachinghon MAC mate EM akehai Ritesh Enghi aphan ta chiningrilo. La neli hem akesung keboi nang kethe ajoine kesung keboi pen ne nangrap ha pusi chiningrilo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan sitame chiningrilo. La neli hem nang kethe ajoine akesung keboi pen neliphan nangrap ha pusi chiningrilo. Tangte nangli hem patumi adap arve kejang pini anke neli pleng-etlo, laso aputhak nanglitum hem kethe ding atum nanghumrilo ma, la nangkerap, nangkerap aphan? Non amat ke ajat abirta ta avelang lapen nanghumri abang ta avelang. Moti abang ke chinine he neli sitame. Lasi neli men abang ke Budhoram Ronghang, neli rong abang ke Den Arong, Inglongkiri Dingso Terang arong. Nangli ahin pen ke laso lang kalung aputhak ke prabin pen rap thap tong chunri poma? Neli ahin abang non ma kesung ke kalang lo. Sungpi gan lo jo. La sok sitame hala abalang kebonai pen sitame lang hala longling duklo, rurailo. Anke laso sok sitame mane champo bidi adim ta bidi le. Lasi non angko non monit avelo la nangkam nung pulote nelitum ke laso sok ta kachiroi ta sitame nelitum kesung piji. Tangte la ilitum mondol atum nanghumri ma, ilitum area mondol atum halogyan kepuri mondol abang? Mondol atum ta non amat ke nanghumri e, lapen kaprek akethe keding atum sitame nanghumri lang non amat ke. Laso lang kesanji aphan ko-an arni, ko-an apor nangji? Laso alang asai abang non amat ke angthek avelang, athe pu arve kajang bomlang. Kebatji si angring dolang. Lasi dongkol sitame nelitum dongkol cho-ilo. La dongkol ajibha apot mane inglum dolo. Anke la kopilo laso alang ketir si nangchon bomlo, kaprek hem si ichesok dak non amat ke.